ke genderere abantu bali bareto obomo umuraria musikeke bati terminology nere yacha abantu abatanagi ayu new in Jerusalem yibekingo ama you are new in yibekingo into perspective on akekingo hotebia yes maintanse itongusi twakinire busi yes michande menene tubwate asama tukaya amaiga michande tubwate ndagia abananchi okay michande ro na wananchi pono iga mwananchi tamainti ubyo burai ne tamainti kyako choro murai yomuya yes so pono iga kero kwana gro ya leadership ya usi at least tebe asabarai 10 abarai 8 bagusi abantu ritumanya ni one on one na inde barabasani so iga kero gukwana kimanyete ninki yes akero kuri history yo mugusi uko igwana no gokomusana that's why nchebuna nchemochoge ko enga kiyo mugakanya chai yes a lot of kudos na max kubika gusiamo wedo tumiete chibesoro not ekagara karenta nyamira bantu banyamira na bakisi bakabege ntekemo and they used to talk ase efoisie yemo ekagera bakanyoro mugaka Kibaki no mugaka Moi kerenga kia Moi ninga kia Kibaki ekagera bakomotebieke bategerera no ene plan cho spiro je chipara cha usino ngiri kiagachiru ni kia rutenga kieria tagi kia bono okay bono iga bamurato bwate tokuruka babure bisora yes abana siasa kilo monte etakerete wekomonyene kilo monte etakerete for example mbuya ki intention ki mwesimi wosoro abwate ekera ku south mugirango agenda aria west mugirango atebe na igure kinyoro kirinki bwa distima gucha kubeka ndistima usayo muchumbo chondo robisi ere no muchumbo cholire na south mugirango nuri no Steve Mugaka ne no muchumbe ocholire west mugirango ngeki mpache dikie yosora abwate akogenda se constitution muchumbo nde komosadelirie to komotebya etumanyiti ochocho bisiane nkoro kune kibesi chigoto talie ende angeno muraibu ensena na bwate kerogo chief whip takomotebirende twegure kinyoro nkibwate stima ayo mweshimiwa Steve Mugaka tuje tuikaransamo torere na tokomekie delegation tumenye asiji kwende tujikunyeri gikorwo no guteba na muche mondo lenchemba be kristima muche mondo le skuru iri ngumbu ali nyagaje usareri umweshimiwa ndoro umweshimiwa uri umunyene constituency yo na kiabantu baye bakomora ndwe twachore tumuntu buso tomendi okolegas that's wrong